I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa pynyap ka khynnah khyllood pyndaka ya ka de, neidaw wa sniawsih wa ra ko kat wym em u yoh phone thymme ko ha ka sngi kha yong ka. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Iwi na i jia wa sniawsih iwa da jia ha Jaipur, Rajasthan, wa da em kawi ka khynnah khyllood kawa 18 snem i rta da pasi ko haduh wa yap ha Sodala area ka Jaipur, ha katu ka sngi Thohdieng, hadien wym em u yoh mobile thymme ko ha ka sngi kha, namo ka birthday yong ka. Katkam ki khubor wa da yoh da ong wa katæ ka khynnah kynthai da kwah phone thymme ko, khnang wa yow yoh ko u kyndeh game PUBG. Hawa yaklam wa ki lad pathai khubor hei yatoh wa ini i jia, u Superintendent of Police ka Jaipur u Rajkumar Gupta da ong u, wa katæ ka khynnah skur kawa chong class 12 kawa 18 snem i rta, da lehkmen ko ya ka sngi kha yong ka ha katu ka 13 tarik yong uni u bnai. Ha katæ ka sngi kha yong ka, namo ka sngi wa kyrpang yong ka, katæ ka khynnah khyllood da pan ko da ka mobile phone wa thymme kam ka gift namo ka birthday present na ka bei u pa yong ka, yow kyndeh game PUBG. Tangwa u pa yong ka ym em u e u ya ka da ka phone, wei da kular u ya kawa daw thied phone thymme u ya ka mynda dep ko u thoh ya ka class 12 exam, namo mynda kut ka exam. Katkam ki khubor wa da yoh, katæ ka khynnah kawa dang puræ class 12 da sniawsih kthang ko hajrong itæ waroh, kamtæ da pasi noh ko haduh wa yap, da ong chooh chooh da u Superintendent of Police. Wei ki takit wa bniah dang lai ki chakhmat. A ka pyrthai phone pyrthai PUBG, da kor da ka phone wa ka PUBG ban yei mynsiem. Kamtæ, du neibhah wym yoh phone u kyndeh PUBG, da pasi haduh wa yap.